Enogie, my lovely brother. When I close, I dey come back. I see the video wey you do. That video make me vex. I for call you, but only say I know you, Enogie. I don know you for so many years. We hear me no matter. If I dey talk am now, you go believe say maybe wetin Ivie dey talk, but I know say you go still understand. My sis, my brother, you dey talk about KO family, say the apology, na so this, na so this. I wan beg you, my brother. Mark Susan, I greet you, Mama. I greet you. Mama Princess Sonia, I greet you. I wan beg you one thing. Your boy yeme na be. Iyero rima, iyero we. Because my brother, I get why I dey talk this thing o. Do alele vera no ma ene gbegbina. Ya lele gbina. Uweti ogu egwan gu egwan na, you talk to me, I talk to you na this Facebook be. Ma bege me KO family now, ma ke no ke do bi ye me. Because me, e don tey. You see the first time wey I do video about KO family. Second time, na so people wey dey for Vienna begin call me. People wey know Bonita. Wey know Bonita, no choose. They begin call me. They clear me some kind matters. But I no be person. He say tita law. Na sense I come take dey talk. Say see wetin dey dey, but I no want to talk. Many people for Vienna even tell me say, put me for line, I get proof. They send me many proof o. But on my coming, here a woman, every woman. You see this matter of KO family, you came to apologize. I did not take it, my brother. You have done your best. And you feel say you fit take stand for them. But you no know where this matter dey go. Forget Vera no Ohuana. The truth has to be said. Maybe no choose. Maybe no say choose na Valerie papa. People wey dey for Vienna for 90 gbigi no date. Wey know Bonita and choose. No be people wey come Vienna for 2 years ago. People wey don dey Vienna for how many years? They don tell me. Benin people, Agbo people, Urhobo people. La wo wo bi je me. I thank God Almighty, Iya Imiawe. Your boy, Iwo. Egwe. Eke na suo mo ma se. A suo ese. Oga biere. Ai were gbe. La wo wo ye me. Another thing be say, you see, maybe when come say they come apologize to choose. Maybe knows what she's doing. Maybe when he turn come to us, he no know whether choose na Valerie papa. Maybe knows quite alright say choose na Valerie papa. That apology wey maybe I come do, some people dey talk say na due to she na because say she dey under duress. Na lie o. Maybe I know why she come do that video of apology. Ne maybe edo siru hu edo agbelu hu e mani ma okpa ma eva. You have done your best, my lovely sister, my lovely brother. Your boy, Iwobi Jeme, I love you so much. Your boy, Iwo. Enter another program. Yo salo bravo lokun ya ini Iwobi Jeme. I love you. You see that apology wey baby I come do. I repeat. Èmi ò sí èmi. Me, I wan tell you now, say, maybe no adopt more than the, anybody wey dey talk about this issue. If una love Valerie, una go stop this issue. But anybody wey still dey talk about this issue, make una remove adoption from Mabel and Valerie. Mabel no adopt Valerie. Adoption for Europe, most especially for Austria, no be easy task. Somebody cannot just come out and go and adopt a child like that. It's not possible. They only give Mabel Sorgerecht. So if una love Valerie, make una tell Mabel say this apology was nice, but make she do the right thing. She should go and resign that Sorgerecht if she really want peace for herself. Mabel cannot be putting you, my brother, Prime Mob Gist TV and the rest for risk. Make she dey save her own. Mabel know where the whole thing dey go. One day, one day, una go hear say Mabel don remove am for Sorgerecht. My brother, make where do muima. You be my brother. No matter anything wey anybody talk, you dey offend me well well. But you no mean say make I hate you, make I no love you again, or make me and you come quarrel. I love you die, and you know. Ovi yene, you born evil. Ikene mata ye, ana we na do fanoko. Eyi bunu wa ma he. Hey, hey. Na la wo wo na fi egbe we egbe o. You see, Mabel did not agree to the enemy. Apology wey Mabel do, you go hear am for that video. Say Mabel say, "We are Ika people. We cannot be coming out to fight ourselves." That one na another point. You na Bini. Proud mommy no rije na Bini. My beautiful sister. She no come remember say una dey fight for una wey be Benin. She come turn am to Ika. So why fi egbe we egbe? O ma ye sen wa ya eri ye bo ni buma we ni manedo. My brother, na wo wo. Egi asiri we do gbo gi ma Osaloba ye ro wo bi je me. Enogie no bi je. Iyo ro wo wo we wo ba so wo wo ta wo ba bi yo be wa wo. O pe ino wo gi no no we ni emu iye re ba wo. No we ni edo yu emere. Ni edo si ni egbi ni e ya gbo gi ma. Uhun o ga togbe, uhun ima ya ga togbe, uhun ivie do ya ga togbe. Uhun omo bo, uhun omo gwe. Uhun Valerie go money, o ki o togbe here. Emebe eni no sunu. Emebe double cross choose. Because if I say that now because of Valerie, Valerie is a lovely child. I love her so much. Because I know what I'm talking about. Me no in the middle write books. So, Vera, Vera. But if I say me I open some book, una no go believe. If I open live video like this, I want make people wey dey for view wey don come, make dem come dey call. I dey show proof. All of una, una go open mouth. Hey! Choose is the father of Valerie. No give my brother. I need them. Laho. Onise. Laho go. Since where ye even do, me no be ya gwalo. Ima no do because maybe I know wetin she dey do. She dey save her head. Wan put other people for risk. Maybe I no come even remember say una fight for am. Una see the way she take talk. For you to know say maybe I know wetin she dey do. I'm not there against Mabel. She's not my friend. I don't know her. She's not my enemy. I love her so much. I thank her for everything wey she don do. But another thing be say, Mabel is not telling us the truth. Mabel knows the truth. Choose is the father of Valerie. People wey dey for Vienna. Even Mabel was not that close to Bonita before she died. Mabel was not that close. And let me tell you, I showed something on my page yesterday. And they say they adopt pikin. It's either the mama or the papa wey don die. dey close to you, say una stay for the same house. When dem say una stay for the same house, Mabel once said it, say she and Bonita stay for the same house. Una stay for the same house for 5 years, and she maid for your house. Bonita never maided in Mabel's house. Mabel and Valerie and Bonita were never a close friend. We are never close. They were never that close. Let me tell you something. You see, for this Europe, people are very mean. People feel, some people dey write am yesterday. If dem dey pay Mabel for Valerie because e dey over the Sorgerecht. If dem dey pay Mabel na 900 and something euro. My people, some people dey because of 200 euro rub theirself for mud. Did you understand what I'm saying? Maybe I'm sorry, but I'm just saying it. But if you want me, I can open up. I go open up, but e no concern me. Here or woman. What I'm still saying is for you. If you want peace for yourself, may God not let you go save another person own. Go spoil your own. And you know say that pikin, you no dey save am. Me and you know say you no dey save that pikin. Say na the Ilalobo na you dey for inside. Fine. Or maybe say you hate Valerie papa. Because even you and the Bonita, una no too dey see before she die. Na call una for the call sometimes. And you yourself, maybe you know say Choose dated Bonita for a very long time. You know. You know say Choose na Bonita born Valerie for. Why you come dey make am dey change am say, Valerie, I know I'm just forcing you, but just doing it to forgive your father. I know Choose was very wrong. Choose is an idiot for bringing out a child. But let me tell you another thing. No man wey go tell you say, you know say I no fit do this thing because of, due to circumstances. You know say I no fit do this. Let me do am. At the end of the day, you can't double cross am. Anything wey that man go take find wetin he go take get him thing back, he go use am. So I go blame Choose for one side. I no go blame Choose for one side. Because Choose want him pikin back. No be even only that one, because you double crossed Choose. You double crossed him. It is not fair. You are a mother. Wetin person no go do to you? Why you dey make that girl come dey feel self pity? Just say you forgive him. I know say wetin papa do wrong, but at least if to say this peace you want am from the beginning, because say the thing don dey hurt you now, na make you come dey preach peace. And people wey fight for you, wey stand for you now, you don take dey talk to bad person. Why you no start this peace from the beginning? Maybe why you come dey ask Valerie? Why you come dey ask Choose for live video the first time? Say, are you sure you are the father? My people, mona no, mona see and they no resemble. Ah ah. Maybe go swear whether you no know say na Choose na born Valerie. Maybe can you swear on it? Because I no see am, I no know. But people wey dey for Vienna for so many years has told me everything concerning Bonita and Choose. Wetin even make Bonita and Choose separate? Na because of Ogu matter wey affect Choose. Because say some of our women, their eye dey die for Igbo money. If not, I believe say Choose and Bonita for still dey before she die. Oyibo old man get money. Me, I just enter. I no dey judge the death, but na so e take happen. No be people wey don dey 5 years for Austria, for Vienna, no be him tell me. No be people wey dey 2 years. Na people wey don tey for there. People wey know Bonita go reach pant. People wey dey close to Bonita. Maybe you are not close to Bonita. She was your friend. She stayed with you few months. When she get problem, fine. But she maid for your house. She stay for your house for 5 years. Why you come dey change and say, na so maybe mama, na so you adopt Valerie? When you know say for Austria, adoption no be easy task. To even adopt pikin for Austria, e dey take 5 years. Why are you lying? My brother, my sister, this is not good. I beg. Maybe I wan use God beg you. My brother Enogie, you see that Enogie? Even though you offend me anytime, any day. Na my brother o. I take God beg you. Maybe carry your cross. Leave him out of this. Na good man now, he take follow you fight. He don fight for you finish. Abeg, no use the head take pay for your sins. I take God beg you. You so no lo kuya ni awe maybe. La wo wo. Because na wetin you go dey tell am, na him go come dey talk, but you know the truth. Because if to say you no know the truth, you no come out come beg. Una do ye mani, e mani ga agbe na no ya denia. Me and you know wetin sup. So please, Enogie, my brother, it is okay. I beg you, my brother. Let go. If Vera na him win case o, you see all those court this thing wey you dey talk say, na so Maybe say he wan go give Vera. Vera no mind egbe. He wan go give am court paper. Na so he no come do am again. Na so this one, make I tell you something. If to say Maybe adopt Valerie, say na orphanage home. Orphanage home, e dey very rare for Austria. Orphanage home dey o, e dey very rare. Na Kinderheim na Valerie dey before. She dey under Jugendamt before Maybe go apply for the Sorgerecht. Na im make Maybe quick go marry Osifo. Because say Sorgerecht don dey, and Maybe wan adopt Valerie by all means. Dem don give am the rules and regulations. And rules and regulations no follow up. Na im make Maybe quick go marry Osifo. Make dem for fit adopt Valerie. E dey take up to 5 years, and they need to level up to some kind things. You dey feel me? So, if to say Maybe really adopt Valerie, according to the way wey she dey talk or the thing wey she dey tell una, Maybe no even need to go pay lawyer to sue Vera. Na just for her to go meet government. Na government, Austria government, na im go sue Vera for Germany. You see all those sue sue wey she dey talk, na lie. Nothing like sue. Because Maybe no adopt that child. Sorgerecht wey dem give her, no be even say she dey under the thing, Sorgerecht wey dem give Maybe over Valerie be say Valerie fit go dey see them. Say they are family member of Valerie late mother. They can go to see Valerie. Valerie can go and see them. Do you understand what I'm saying, my brother? Maybe I dey deceive people, and she knows the truth. Now make me use that word just now. If to say Maybe adopt Valerie the way she take dey tell una, adoption not easy for Europe, not to talk for Austria. Go and read it. I will repost it again. Adoption for Austria no be easy task o. E no easy for oyibo wey get their country. How much more say for black wey come chop aduwe for Austria, come get document for Austria? E no sup. People wey dey Austria, dem know wetin I dey talk about. E no possible. Never possible for oyibo. How much more say black dudu? Who born you? Then the thing be say, if to say Maybe don adopt Valerie the way she dey talk, Maybe no even need to use her money to go take lawyer. Na government lawyer na go write Vera, sue her for this thing. Since dem no go see truth sue, dem no know where truth dey. Na Austria government na go sue Vera. No be even Maybe. So that one I need to tell una say Maybe no adopt Valerie. Na just Sorgerecht dem give am. Sorgerecht. Say the Sorgerecht no be even the one wey strong. Say this is the relative of your late mother. She can always come and see you. You know, na that one finish. As I talk to you, Valerie no dey live with Mabel 100% o. Una dey talk say they adopt am July, June, June, ne, ne, ne. Na lie o. Valerie still dey go home. And if Austria government hear all this nonsense wey Mabel dey do with this pikin, Mabel, if care is not taken, she will go in for it. I beg my brother. You born you now. You have done well. Done well be say, yeah, you don fight as a human rights activist, as somebody wey be say you no like oppression. But the fight, dem no tell you the truth. When I know the truth, I keep quiet. P, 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 ya ba ti vie. P, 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 ugbe. Ya we ni vie me kwa. Ege ni oye ni wo gba do si owo bi okada la dia. May God bless you, Valerie. You will never lack. Ah! You will never lack in your life. Oh man, no. No do yo ko ne yu e. No do ya popo e. E je gbese kenu yo mi ve. Me be mo ki. Me bonita u e no ba gu we na e we. Nu na nu do mi go wo wo ye. Me be ba ti o we na mi we ya. Wa gu o, okay, u ve de yu wo vie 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 na re. Wa gu o nu ya si no wa be. La be wa ya si ni wa be. If you not take go see no other people. You see my Benin people. E damu, u ga wa damu e. Ma gbo obo no bo, ma gbo obo no biye. Ivie kaya, ma vie pa you wa o. Ya tabu wa ma ye do. Don't go there o. You cannot deceive my Benin brother and my Benin sister. Wo nu you ya ya be. Okay, ke una do la do na do ayin ya. Awe ni we you know wetin dey sup, you know the truth. So pa wo nu you ya de. Me be la wo look here o. 'Cause ya la dia nu like me. Obi. You say I suppose tell you. I don dey do video since small small. You know wetin dey say, okay. For some time, na me and you never talk. You know. No be lie I dey tell you. Obi Yeme, me be good though. I no tell you say me be bad. She do good on her own. She do good for God. She do good for other people. But I beg. Oh, my husband Chaka Zulu, thank you very much for the star daddy. Thank you very much. God bless you, sir. I beg. You don do reach Egwero. Apology him ma o. Oma him ma o. He go well. He no go well. Egwe. La wo wo ye. Me be we come out, come apologize. Apologize ni. Some of una dey use that take look and say maybe dem force am. Maybe na because Choose go arrest his brother. Maybe no be I. Na I o. The thing be say. Gajo, gajo, awiya gibi yo. Iraga gwagwa, awiya gibi yo. Agwe mi no mi e ka, e iye ki ya we mi o. Akobe ma mo fe, ari to bi abo no ki o gele. Eh, eh, eh. Akobo mo me be, o e ke ni egbe mi. Osalobua olokun pa. Enu we ma e ni me ma e ni mama e. Kina e si ajo, kina e si arie. Na la wo wo. La wo wo ye ba me. O ye me. Rest for the issue. Wa agi, if to na me be you. Iwa gbo, iwa vi obo ya o ya go we. Okay, o ma o. Iye we, ye ti a si mo be gbogo me. Ogi imi o. Ogo lo ko mi. Ora ko e ne gwi ni bia. Ora ko e na ko ko kwe ke. Ogwe bo gi kan ye bo. If me be need peace for Valerie, me be knows what to do. She knows what to do. Me be should do the needful. This apology wey she take come out, na very nice step. But e get wetin she go do. Only this apology no go bring peace to Valerie. and bring peace to her and her family. E get wetin she go add to that apology wey everywhere go suburb. She should go and resign the Zogerist. That is what the father of the child wants. Una dey talk say, "Hey, Papa wey no dey there for the pikin. Papa wey no dey." Make I tell you, Mama girl, mama girl, mananyamo, mama girl, waga gwe no nyamo si nyamo, mama girl, mama girl, mananyamo, mama girl, hey mama girl, ijari jari, mama girl, mananyamo, mama girl, waga gwe no nyamo si nyamo, mama girl, igwe no mama girl, mananyamo, mama girl. May Ben know say na Chuks na be the father of Valerie. Ew, omi ye me Chaka Zulu. Ew, omi ye me Begiti o. Ew, omi ye me Oda for me no. Ew, odo ni yagaga mi o si ba. Ere gigwe. Ere gigwe o kada bukpe. Wa to da for me. Wa to me ga. Odo don nye me nya pe to pa no mo hu. Osalobua no fi agbo e. Eni ka o no de ba we. Ebo pa nya yi. Ni yu he vi adi agbo. E ya ga mu dia no we e mu dia no wa ya mu dia no so we se baba. We se odo no ga. You understand? May Ben know say na Chuks born Valerie. People dey talk say, "Eh, why the boy run?" May Ben know wetin cause matter. May Ben know say na wetin I ni agbo. Everybody, ima on this ebo. My ni agbo we Vienna was travel na. Osie, oyi, oligi, onyaga, no sie zone, na do mi ewe, e Chuks we, agbo no ge mi. Iya ma ise ti koko koko mo. Wa ge ate wa ta no be mi. E ya ri gbi be gbo be Vienna. E o me na ye gbo e na wi je. Ije. E me be wa e Chuks, e me be na wa ti na e Chuks, e me be. Wetin you dey look for? Why are you doing this to this child? You just don't love Valerie. You don't love that girl. If you love her, because the first time wey I talk, the second time, I think say when I come here call, and I go pee, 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 pee my mouth. I close my mouth. I say, "Jesus, how can somebody be this heartless?" No be your man, no, I mean no cook. No matter, we 95% of we wey dey Europe today, 95% of us, our papa no even pay our school fees from Gary school to university. Our papa no dey give our mama feeding money. Na only our mama, the market, small small market wey our mama, small small business wey our mama dey do, na she take take care of us. But still, papa na papa o. So mo no dey change am say the person no dey there for am. I no dey use this one take dey support men wey no dey take care of their children. They are useless. They are cursed. But mo still dey look am. Sometimes na due to circumstances. My brother, abeg, you don do. Ewemo laho. No give my brother. I love you so much. I love you so much. It's okay. I know say e pain you. You no see am na. When she wan come talk say, make you tell know say she know wetin dey, she know wetin dey happen, she know wetin she dey do. She know all these things. She wan come come out. She no come even consider you. Consider my lovely sister, Proud Mom Gist TV, no more, no more, say no, maragbon. Ekuno bioka. She no even come consider two of una. Because the way she take come out, you may consider where waka gbina ni, e come be like say, ona mu egbe egbo toro wa. It wasn't fair. But wana mu pa mu we wa bege we, emi ni ewu ni, iye ya mi hu ye, oya si mi hu ye. Do you understand what I'm saying? But maybe I will still tell you the truth. The final peace is when you go and resign the Sorgerecht and stop telling people say if pikin dey for hand, she go suffer. If that pikin dey, leave the papa want make pikin dey for hand. Sometimes if you don't resign that Sorgerecht, na promise go come. Even though dem put her for prison, na that time she go take come take over. And make I tell una one thing. There is no way Austria government go release Valerie to Promise. Say make e carry go France or carry go America or carry go Nigeria. Never. Valerie will be under their custody. The only thing wey dem go dey do, if Valerie get holiday, na government go even buy ticket for Valerie as she still dey underage. Make she take go see her papa. Her papa can come. Chuks can come to him to visit her. That is what Chuks wants. So maybe your step of making peace is a very good one, but you never finish am. Because if you no finish am, the peace no go dey. Talk talk go still dey for that pikin head. Wana wo hani sene la wo wo. Wana wo hani sene. Maybe sọ̀rọ̀ kan náà bọ́lú ẹ̀jẹ̀ yìí dún agúwẹ̀ ẹ̀kọ́ sí ẹ̀ wà mí wà mú ìjẹ wà má wá ọ̀sẹ̀ mẹ́rin ọ̀ní. Maybe ọ̀rọ̀ dọ́kì ẹ̀gẹ̀lẹ̀ wíwí àgbẹ̀sọ̀ ìbá. Maybe ẹ̀gùn mi lájà ló yá lájà ló tó mú kú ara lẹ́gà wẹ̀. Ìbá bọ̀ ọ́ lẹ́fẹ̀rẹ̀ gbé. I no dey support me. Ìbá bọ̀ lẹ́fẹ̀rẹ̀ gbé. But the truth has to be said. Maybe ẹ̀wẹ̀ o. Una wey still dey support me, una because una never know the truth o. If una know the truth, una go run o. Wata bebe no sọ̀rọ̀ kadi ahe o. Pikin dey for hand, no dey suffer for Austria o. Austria na land of milk and honey o. If Valerie dey for hand, e go even make she and her dad relationship strong. But Oragwe, maybe we continue to poison that judgment. Maybe come and begin. Oh, just do it because of God. For peace to reign, maybe what are you doing to that child? Stop poisoning that child emotionally, maybe. Maybe you are wicked. Stop it. Emi nu iba maybe egu me do so you oru uso me me ma me gbe. Iga fi obo ke o maybe. Agbo me iri agba ma. Sometimes ma bu gbo abo strama na na. Working over. Maybe go bring court paper come for me o. I dey for Linz o. Ugbeso, okay, wa kese, you dey for Graz, I dey for Linz. Uwa mi ni court paper I dey. When it come out na. Egu me so you oru, uso me me ma re gbe. Ya ne hi ya ni e ka so yoru. Uwe mi ame ro fie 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 lo. O fie ya de le yi. Maybe iga so iga vi obo ye ho. E o saloboa, e mi ari uma. Iri agbo ya kede me wa kede mi si. Ehia, iya do ati ewe taba we we iya na hina no wa ne ma na egege. Egege we mi wa ya se ni ne we ya tago ya tago no wa se le wo do. Egege e la ha wo wo. No ka mu igbina na no ka mu eza eza gare igbina iseti emebe ogu nukie o. Osaloboa, aragun ya na gun ya, me gwe gun age me ba ba ba. E to age me ba na na age me ba ba ba. Ha wo ni no ye na bi ogwa nya kie. No na ye na gi bi ogba ni. Osaloboa wa gun me do afile gbe papa na ya ma. Na wo wo. Obi je me no gbin na nu enia. Wa gi ya sa se. Udo ladi, this one na me ati e ka people we cannot be fighting. Na we wey be Benin dey fight ourselves. Ene ni ya gbina no ma do ti ri ka na se we gbo mebe. Mebe wa ki ogwe na. Ya gun obe ya wi.